E decór sorkar asé, añára sorkaror ainor baire ain no maijjum, ainor bútore tákiyum. Yián zeén goijjó, tawanyumu tawangemu cíyame, ubodene ayin cíyame. Koumor zulum baijjé né? Mazí un kiyólla? Cótan un kiyólla lagedde? Mazí mani cótan. Abar fottek mazí cótan no, kissú gom asé. Ar becíbak cótan. Cótan une nizor koumore zulum goríbar rasta toiri gorí dedde. Simu, fimu, zun asé unore. Kintu sobsaite Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu zati baf báiyain beggúnore dilottú cúkuriya, dilottú dua. Onorár montú aigí goi, alhamdulillah, kessú Rohingyar update goijjum buli acá gorir. Alhamdulillah, social media mazé báiyain ezzonore ezzone fákafáki becá-becí soler báiyain. Oníkkare attack goittó aiccí de no báiyain, kessú hotá onorá Rohingya zati baf báiyaindóre hoiyum buli acá gorir. Tóile ehón hotá hoó cúru gorim de, diyan tinnan, diyan farlere hotá hoó zaibo, Bangladecór kemot, Bangladecór añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá tuli diyé. Te hámica ezazot asé hísafe, te báiye ezazot di raké hísafe onoráre hotá iín tuli dóriyum. Ar báibar cenelore onorá ze ziyántu fo, yíantu Rohingya zati baf báiyainde ekkána gorí ore híbare support goríba. Yá tuáñra nizolla zodi ham goródde óile, tuáñralla ham goródde óile, tuáñralla matodde óile, bái híbare ekkána gorí zeddúr faro héddúr onorá support goríba buli acá gorí. Ar tuáñralla buli zodi tuáñr híba zodi tuáñrar hotá hoi, tuáñralla zulum ódde óile support no goijjó. Te aññí dekídde, duniyar báiyainde dekédde, íba matonor zoriya, hoónor zoriya, becá-becí Rohingya zatilla, baf báiyaindilla faida ódde óile kessú hotá. Te onoráre kessú hotá hoiyum, Arkanor mazé Mog duñradde Bormá militariye fúinno cúruttu ekkána gorí dialect baçí baçí gorí onorá fúni faijjó. Kessú hotá onoráre hoibólla aiccí de. Toi 2 minit óile onorá cúndor gorí fúniyo. Yiántu social media mazé báiyain becá-becí mamela hórkot ókkol soler. Bangladecór mazé bái uggúa eçé giyar mazé moriyóre dhoilla bodhoilla zindigit no fúni de héinle héinle hotá ókkol fúna zar. Fura social media ehón tolomolo tolomolo miccám ói giyé goi. Bái íba mori giyé goi, Allar mazé híbar háyat héddur de Allar Kuran edde hádis mozin, añárar ulamaye keram ókkole hoiyé de mozin, Allar hókum sára honó ekkán ói no fare. Honó ekkán usila boni óile mamela yián ói zagói. Te yiánor zoriya becá-becí mamela ókkol soli aiyér. RCPR hoódde zibá organization asé, ibár babote dhoilla bodhoilla maincé lekér, hátar attór bútore hotá tará hoór. Te iínor babote kessú aijja onoráre hotá buzáiyum. Ar Lamar faáñr mazé añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá Rohingyar babote, Bangladecór kemor babote kessú hotá tuli diyé, iínot asé onoráre fúnaiyum buli acá gorir. Cúkuriya, jazakallah khair. Tóile yiántu RCPR or zimmadar zibá niki Dil Mohammod sáb asé. Te íbaye kessú hotá hoiyé, yiánot asé onoráre tuli diyum. Tóile íbaye hoiyé de héçe, íbattú yián no hoiyóre hotá arekkán hoón accíl. Te kiyólla íba zettór mazé koumor zimmadari, koumolla cánti ainné, cánti aner, cánti ainné buli hoór, añára honó sóge no dekír, kiyólla maincé hoóle, añárar hoóle gollot tori zagói, ezzonore ezzone criticize goijjé ói zagói. Te hár ezzone hár dhilla hoór, añáráttu honíkkare no zani, no siniyóre attack gorón añárálla yián zorurot no. 10 zone, 100 zone hoódde óile manúic cíyanore tuli dile kiyólla hóraf ói zagói, kiyólla gom ói zagói, no? Tóile beggúne cántit óidde añára Bangladecór kemor mazé duniyar zedún manúic asé, Rohingya zatigún cántit ók, maramari no ók, haçahaçi no ók, ezzone ezzone crime gorá no ók, iínolla añára báfidde. Te eçé kessú zodi social media mazé zodi sairó dhákottú zodi añára petrol mari didde óile bana zolibó de baade nifáibo de honikka nái. Tóile yiántu Dil Mohammod sábe kessú hotá hoiyé. Aññí attack goittó aiccí de no sai, añáttu attack goijjé buli dháriba. Añáttu añáráre dómok dun no diyó bazi ókkol. Añára Rohingya uggúa, aññí uggúa Rohingya, onorá yó Rohingya, onorá dhoóñr óiliyo, añára cóñço óiliyo, añáráttu kessú hók asé, añára Rohingyar media hoiyóre kessú hotá tará onoráre tuli dóri diyé hísafe. Añára honíkkare attack goittó aiccí de no. Añára kessú hotá onoráre buzáito aiccí de. Tóile one yiántu 2 minit anik hotá hoiyó, iínot asé aññí tuli dóijjum. Añárar RCPR or zimmadar zibá niki onar asé, Dil Mohammod sáb, íbaye kessú hotá hoiyé, iínore asé aññí tuli dóijjum. Tuliyóre fúniyóre onorá ki buzí faijjó yián tuáñra saiba. Zodi héçe kessú zodi hotá tará zodi forigor dorgor zodi gile aññí tuli dóijjum, attack goijjum de no báiyain. Yiánore onoráttu kéyal gorá foribó. no? Ze cúkuri añí hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí, hoilé cúrur mazé. Tóile yián to añárar murubbi Dil Muhammod sábe kessú hotá hoiyé dé, yián kessú age fúniso. Bari gorí fúnile añí onoráre 2 minit anik hotá asé. Báiyain, bidi bidi skip gorí no zaiyo, hotá ki hoitó saidde, ki cúruttu ki hoiyé dé, akérottú ki hoiyé dé, iínoré onoráttu beca beci fúnon zorurot. Yián Rohingyar culture or mazé, Rohingyar community r mazé mamela iín solodde étolla, no? Toi hotá ekkán 2 minit óileyo onorá cúndor gorí ere fúniyo no. Toi murubbi ki hoitó saidde fúniso. Zetará góror ítara tó aái no faribá. Aziya social media mazé nahók elzam diyóre, hone hoódde endilla endilla hotá hoódin hoór, endilla endilla lekór. Ore Buddhufi moijjé dé 270 zon háñtaháñti moijjé hoór, yián hóborot ek eza fún azar, ek eza fúnir. Bekkúnolla sinta gorá foribó, fodú bekkún Ruáingga, bekkúnolla báfa sinta gorá foribó, bekkúnolla, ó Allah, añárar koum eilla zaibói dina hoiyóre ekkán endilla muúmikká no óban, yiánoré cesta no gorá foribó. Hé? Jaz thík, folana thík, dosana thík, Mahamudullah, student youth kolor tuáñra. Ó bazi ól, Allar dóra tó keéngori ari faribá de górot di tará. Kintu añára tó sobor gorir. Añára tó sobor hoiyóre sobor, Allaré sai sobor gorir. Añára aij foijjonto ekkán honó dhákottu thum biyan goijjé de asé né? Honó dhákottu juab di de asé né? Allar mazé añáráre hodún insán banaiyé tó. Añára tó hodún insán. Añáráre tó engori mone hoó de en gorór. Añárar RCPR or ham goródde Ruáingga báiyain, komiti báiyain, nái hoileyó hodún asé. Ítarar egana oboicco hodún asé. RCPR ore sapot goródde hodún asé. Aij foijjonto tuáñra goródde, ítarare honó báiyainde juab di de asé né? Kemp, Ruáingga kemp ziín asé, tuáñra bekkúne 16 zon, 15 zon nái. Cíyak goródde, toóñca goródde re. Tuáñra 15 zonoré kemp gosái di felaiyé niki Ruáinggaye? Ruáinggaye gosái di felaiyé niki? Sorkare gosái di felaiyé niki? Yián Allar dórattu bilkúl ari no faribá. Kintu e decór sorkar asé, añára sorkaror ainor baire ain no maijjum, ainor bútore tákiyum. Yián zeén goijjó, tawaiyumu tawankemu cíyame, upodde ain cíyame, incállah. Incállah, tawaiyumu tawankemu cígo cíyame. Yiánor nahókkor mazé ze elzamor diyóre dase RCPR or lai attack lagaiyó, yiánor eddin zimma ekkán ói aibó, zimma yián loi fara foribó. Kiyólla añára kanun loi, ain loiyóre, ainor baire no zaiyum, añára ainor uzu sai táki. Ji, alhamdulillah, yián to murubbi sábe kessú hotá hoiyé de, onora fúni faijjó, yiánor mazé onora ki buzí faijjó? Bari gorí ere 2 minit anik hotá hoiyum, murubbi sáb hotá cúndor gorí fúniyo. Te alhamdulillah, cúkuriya, añára beca beci maincé cánti gorí táki faijjé, kemor mazé cánti, maramari, agor dóil maramari nái, maramari giyói. One zeddúr mehénnot gorí ere Bangladecór kemor mazé ziyán niki ekkán cánti aní faijjó, yiánor mazé onore beci cúkuriya. Tóile ekkán hotá onorare foriyói diyan tuli di. One ziyán niki Borma hotár mazé hoiyó, buzí faijjó né ze? Tawen yumu, tawen kemu. No? Ji murubbi sáb, cúkuriya. Hotá hoiyé de yián beca beci cúkuriya. Jazakallah khair. Tóile one hoitó sódde ki, onora zetará goijjó, hétarattú hámaká yiánor sorharor, añára sorhar loi ere goríyum, sorharor mazé zendilla fáisala ó héndilla, tuáñrattú yián kenza gorá foribó, tuáñrattú yián hámaká yiánor bisaror uore uçá foribó, héen goittó saiyó de yián. Hotá yián no buzé de hétarare buzái dibolla saiddo. Te one hotá ziyán hoiyó, yiáno beca beci cúndor. Tóile onottú ekkán eddúr ekkán power asé de honnán en goitté gile, ze báiyainde hoór, ze báiyainde ulda sulda lekér, íin ódde Bangladecór kemottú lekér, kemottú hoór. Onottú yián hoón accíl de fánlan, añárattú héinla mone hoóra, héinla mone lor. Aññí amottú attack gorér héinla tháriba. Attack gorí de no. Onottú hoón accíl de, onora honnántu ocánti óiye de, honnántu keén óiye de, añárar loi zugazug goró, añárar golti óile ók, tuáñrar golti óile ók, añára Rohingyar community r mazé fosad no aní, meherbani gorí yiánoré somadan gorí félai. Onottú yián hoón accíl de fánlan ze. Te aññí to héinla buzír, te onora hondilla buzór hon zani, kiyólla one leader hísabe, one zimmadari adai gorór hísabe, onor hotá loi Bangladecór sorhar solodde héinla dahá zar. Ar Rohingyar kemor mazé yó one kessú maramari crime ódde iínoré bon gorí faijjé de hé hísabe one uggúa zimmadar de yián añára buzír. Buzíle one ziyán ehón hotá hoiyó híyan ulda mikká óiye. Aññí hoitó saidde híyan loiyóre aró uggúa bála buzé de manúic loi, Zodi lidari zimmadari adai goró de maincé, hotá hín honó ottór mazé hoóni óre murubbi sáb. Attack gorí de no tuáñre. Kiyólla tuñí zeilla Rohingya, añára yó Rohingya, añárattú yó ekkán hók asé hoibólla, tuáñttú yó hók asé koumolla ham goríbolla, hár ekzonor level edilla. Tuñí ekká dhoóñr, añára cóñço, tuñí foicá wala, añára gorib, argún gorib, argún tuáñgor. Hotá aññí hoóidde yían one gom gorí matár mazé golaiyó. Hotá yían nohoóiyoré, aññí córhar loiyóre goríyum, tuáñra ziíne goijjó, íinoré hámaká kanunor uore tulíyum en hoitó saiyó diya. Ziyán Bormá hátár mazé lasottú hoiyó, yíanor mazé héinle, yían nohoóiyoré, tuáñlla arekkán izzot óito héyom, tuáñra dahá dit foriyó de yían dahá dit duwa. Tuáñttú yían hon accíl de honnán, zedún RCPR or mazé ham goródde murubbi ókkol asó, onorá yó hotá yían fúniyo, tuáñra de hámaká fúniba, garanti fúniba. Tóile onoráttu yían báfiyoré yían gorón accíl de, onorá zodi mamala yíanoré zodi cóñçottu cóñço zodi fúrai félaibolla soódde óite óile, onoráttu yían gorón accíl de honnán. Onorá honnántu ocánti óiye de, añáráttu honnántu ocánti faiyó de. Meherbani gorí tuáñra añárálloi boiçók goró, añárálloi zugazug goró, zugazug gorí yían tuáñra zodi añárár golti óile añára, tuáñrár golti óile tuáñra maf zuk gorí di bili, yíanoré muúntu pis ane de, cánti ane de. One ehón dhairek ziyán hoiyó, yíanor mazé fetrol dhel diyóre oin mari diba né yían. Tuñí hotá ziyán hoiyó yían. Buzí ar mikká thaniyóre buzí loi zaibi. Toi yá maincé hoibó de ki, maincé hoór, ehóno hoór. Hóde RCPR or Dil Mahmud sábe hóde yá córhar loiyóre ziíne niki social media mazé lekáleki goijjé, hoói gorér, íin dase córhar loiyóre dase, kanunor uore tulíbo bóle héen hoór. Añára fúni na, añárar héçe hotá ókkol aiyér. Te hísafe muúmikká tuáñrattú zodi aró zodi yar age zeilla cánti ainníla, héilla zodi cánti aní faródde óite gile, goródde óite gile, zimmadari adai gorá foródde óite gile, koumor kusail ziyán asé yían onoráttu cúa foribó. Tuáñra honókka honikka hotá hoiyé féñc gorí zodi uçíyoré zodi tuáñra cóñço gunoré zodi dóñk dóñk doódde óite gile yían tuáñrar gollot ói zaibi. Hétolla onoré hoitó saidde, añárar yó uggwá Rohingya hísafe hók asé. Honó tuáñra honó, añára honó behúmmoti goijjí né, honókkanor mazé tuáñrar behúmmoti no gorí. Kiyólla hók asé dé. Tuáñrttú zendilla hók asé matibar, mottú yó héndilla hók asé. Mui tuáñrar ulda sulda homot de no. Tuáñrttú yían fori giyé de yían tulí de modde. Tuñí yían no hoóiyoré zimmadari adai goré de maincé hotá hín honóttor mazé hoói no fare. Buzí faijjó né? Yían ulda ói giyé goi. Tuñí gom gorí báfi só. Eçé aró dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol asé. Murubbi Dil Mahmud sáb, añárar murubbi, kemor murubbi zibá Dil Mahmud sáb asó, etará onorá hoitó saidde, tiyá main no goijjó. Kiyólla hotá yían dhor lage de, tuáñre dhor lage, kiyólla hoó na bái? Dhor lage de, tuñí añáre motto Malaysiar mazé gobá hoó na beggún asé. Añárar brother Nur Bodda asé re. Muhammad Nur Bodda asé. Muhammad Nur Bodda ye yar age motto, kiyá hotá añárattú, añára hono firista no, hotá gollot ói zagói to. Firista no, manúic gollot, manúicottú gollot asé. Ar insán firistattú gollot nai de. Insán hoó de íba, bát há de íbattú hámaká gollot asé. Tóile añárattú kessú hotár tará gollot, héndilla behave gorár mazé hotár tará bezit ói gile goi. Manúic uggwá tuáñttú yíanor mazé, bái, tuñí hoódde hotá yían gollot hoór, muúmikká hotá yían héilla no hoiyó, tuñí directly ki hoiyó? Añáre nize hoiyé de, añí ar zonor hotá hoóidde no, tuñí giyaré haré, Mastor Mahamudullah sábore hoiyó no hoiyó, añára tokón no deki, maincé hoódde fúnidde. Hotá buzí faijjó né? Zibá niki tuáñr bái, tuáñr zibá niki supporter, tuáñr RCPR mazé ham goré de, moloi sáb uggwá zibá asé, íbaye hoiyé de ekkána gorí fúinne yá. Hotá buzí faijjó né? Tuñí nize moré hoiyó de asé. Te hétolla muúmikká héndilla honóttor mazé goríbolla no saiyó. Cóñço kiyólla, iín de gura, tuñí de dhoóñr óiyo, tuñí de uoror takkat giyó, tuñí de uggwá leader takkat giyó, leader boinno no né. Te leader bone de manúic iíne honóttot gura gune hosúri goillé híinoré híin hana golai no fare. Yá tuáñttú ar motto maf saá foijjé, añáttu kiyólla añáre hotá betal ói giyé de. Yá yó bái, bái, héndilla hoiyé de, híyanor mazé tuáñttú híyan no hoiyó bái, híyan likót de híyan federa óiye no re, giyán ekká thani félo, héen hoón accíl de. Zibár áta telifón mara báiyo, íbattú hotá híyan hoón accíl de. Íbaye hoité saádde lasottú, toi nuailé honilé óibo héen gorír, nuailé honilé óibo, tuñí no zano né héen gorír, uggwá dhorai giyé goi. Te hín cóñço cóñço hamor mazé dhoóñr dhoóñr gollot ói zagói. Te hétolla tuáñra koumor ham goródde óite gile, meherbani goríyoré, tuáñra héndilla gollot óde ham honóttor mazé no goijjó. Cúkuriya, honókka de bec kom óile maf gorí diyó, añí yó tuáñre yó maf gorí diyó, tuñí yó maf gorí diyó. Kintu añár bútore yían gañta asé. Tuñí ziyán hotá hoiyó, noóile sékka sékka taálla telifón mari kól gorí, eçé manúic asé mori no táke. Mahammod Nur bodda mori no táke aijjó. BDB híyan, híin aijjó asé, híin añí aijjó laki di, honódin lagilé niyalaibólla. Tuñí nize baze hoiyó de asé, kiyá tuñí dhoóñr añára cóñço, añára cóñço yó honó ekkán hotá hoói diyan zodi tuñí bordac gorí no faille tuñí koumor ham keéngorí goríba? Te héndilla óile Saudi Arabor razattú, bade Netanyahuttú, bade Donald Trumpottú, manúic de beggún mari félon accíl. Ítararé goródde héndilla onoráre honikka no goré no né. Tuáñra to aijjó honikka koum no bana, cóor no bana. Amerikar Donald Trumpore maiyafuain mara mane bade óre moiyuma banai félonne, Saudi Arabor razare, bade folana razare, to in no, in illa no to ham. Cóñço maincé ham hotá goillé, yíanor hanak loi no fare, nizolla bezziti óde. Hotá buzí faijjó né? Tuñí zodi Mahmudullar babote híyan zodi féla dita, aijja tor masala gán yían uçí no aitó yá. Te etolla meherbani gorí Allar waste tuáñrattú maf sair. Social mediar mazé tuáñra mamala iínoré zal niyai félibálla cesta goró. Zedún murubbi ókkol asó, muúmikká golotor mazé zaibálla cesta no goijjó. Tuáñra ziyán niki ekkán goríbálla muúmikká furgaran goijjó, sorhar lói miliyóre dhoilla bodhoilla. Iíne ze maincé hoór, ze maincé gorór, onorá meherbani gorí ham iínottú lami zogói, tuáñrálla faida no óibo, gunári baade. Rohingya zatilla gunári baade faida honó ottór mazé no óibo. Te etolla Bangladecót asé de, kemot asé de murubbi ókkol, añárar maa boin baf báiyain. Te ekzonottú cóñço cóñço hosúri óde híinoré lukai féla foré de. Híin 10 zone miliyóre híinoré pecán gorí diya foré de. Híinoré amotto oin mariyóre, zaliyóre oin mari tulí de de no to. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya, eddúr óile faári am buzí faijjó, di faárile hotá hoiyúm hoiyé de. Toi hás gorí murubbi sáb, Din Muhammod sáb, one maf gorí diyó. Añí onoré maf gorí di, onor zubanottú amottú fúnile hoi faijjum dóri maf gorí diyó no, no do. Tuáñttú hoité gom no lagileyó, tuáñr ziín niki manúic ókkol asé, híinoré hotá hoó fariba. Ki añára cóñço manúic hísabe tuáñttú hotá hoité, añárar loi héddur hotá hoibálla tuáñrattú mone no hoileyó, tuáñrar lamattú ziín cóñço asé, híin loiyóre mane ki hotá, tuñí hoiyó de yían ki sóiyi né golot, híyan hoi fariba, osubida nái. Eçé gowá fonna mui beggún raikkám. Eçé añárar zibá niki Malaysiar murubbi, Nur Bodda asé, Mamu Nur Bodda asé, íbar loi hotá hoiyé, íba ziín hoiyé híin añí ódde híbar giya loiyóre tuáñre giya gorí diyó, tuáñttú maf saá foijjíle motto. Kiyólla dómok diyó de mari felibo, óiyore dómok diyó de yíanolla bóliba. Añí maf gorí di. Ji, one maf gorí diyó. Ji, cúkuriya, jazakallah khair. Tóile yar dusara farar mazé añárar Mahbubul Alom Minar Bodda ye kessú hotá hoiyé de. Iín kessú onorá fúniso, iín añára hoiddé no, añára hoiyé bóli hoi, tuáñra ki no goijjó. Meherbani gorí ore ocanti no goijjó. Eçé háli hotá arekkán táigiyé goi, Arkanor babote, Funajongor babote kessú hotá táigil goi, hár foror bar ma hoiyum añí incállah. Tóile añí cúru gorí yiántu, Mahbubul Alom Minar Bodda ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, ekkána gorí fúniso. Koumor zulum baijjé né, mazí un kiyólla, cótan un kiyólla lagedde, mazí mani cótan. Abar fottek mazí cótan no, kissú gom asé. Ar beci bák cótan. Cótan une nizor koumore zulum goríbar rasta toiri gorí dedde, simu fimu zun asé unore. Kintu sobsaite beci espai zulum bari giyé de mazí ólor. Mazí abar beggún háraf no. Eçé mazír bútore keya keya Mog bagir dalal, abar keya keya mazí Arkan Armir dalal. Yián tuáñra urai di no félaiba. Hotá yiánoré sóñço gorí loibar nái. Keya? Mazí ítar ham nizor koumor ceba don. Mazír ham nizor koumor bútore hoijja óile ekzonore ekzon milai don. Mazí ítar ham nizor koumor uggúa maiyafua morotfua hosto faile, CIC, zibá Rohingya kempot daitto diyé, mejistret Bangladecor, íbar dháke loi zai, hoijjagán mithai di, thánda gorí don. Assalamu alaikum warahmatullah. Bidhiyo no tulidde deri ór. Bicéc gorí Rohingya Bangladecot ar notun Rohingyar 9 boccór osónkó Rohingya ókkol loi hotá hoiyí. Cúdu Rohingya ókkol mozlum bidai, añí musolman, íbaó musolman, musolman bái hísabe, zehétu añárar matár uore Rohingya buzá, ei mozlumor fokké osónkó hotá hoiyí. Kiyá? Rohingya issue yián antorjatik issue. Ei issue, ei mozlumunor face biccó honó musolman sóoze no aibó. Kiyá? Rohingya ókkol óilde hánar fonno. Itarare bazar go bebsá goredde. Rohingya mani antorjatik uggúa bebsár fonno. Itarar maiddome dholar aibó, other INGO, NGO sára biccót bebsá goríbo. Kintu itarar somoissa somadan kiyá no goríbo? Añára itarar somoissa somadanor bicoy loi 1000 bar ei gola di guzoijjí, ehóno mozlumor fokké guzori zair. Éçe bútore añárar fise espái lagai diyé. Añára Rohingya ólor fokké guzorilé ar kissú Rohingya añárar biruddé lagai diyé. Hóde ítarattú uggúa Rohingyar fokké hotá hoó foré. Tar mani zará Rohingyalla konthó ebong awaz tulé, ítarar awaz íbaré bondó gorí dibolla uggúa group already Myanmare bebohár gorér, already ei ze Arakan Army bebohár gorér. Har bútottu? Rohingyar bútottu. Rohingya fuasáre yaba besar diyé, añárar fokké hotá hobi. Rohingya fuasáre ais besar diyé, añárar fokké hotá hobi. Hone hoódde Myanmare, hone hoódde Arakan Army totha Mog bagi zun hoór. Tóile Mog bagiyó manúic bebohár gorér ebong Myanmar sorkaró manúic bebohár gorér. Hoçiyar bútottu? Rohingyar bútottu. Har biruddé hotá hoibálla? Rohingyar biruddé hotá hoibálla. Ebong Rohingyar fokké ki awaz tulíle ítar awazoré bondó goríbolla. Ebar aiyó, kemfe kemfe zulum bari giyói. Adhifottó bistar giyói. E party e partyre guli gorér, e party o partyre guli gorér, bortomane kemfot nai, kemp thánda. Procacon zotesto foriman foricrom gorí kemfor gulaguli, hánahani, maramari thánda goijjé. Ehón bou zamai maramari ór, báiye báiye tuktak maramari óibo. Kintu sobsaite beci espái zulum bari giyói de mazi ólor. Mazi abar beggún háraf no. Eçé mazir bútore keya keya Mog bagir dalal, abar keya keya mazi Arakan Armyr dalal. Yián tuáñra urai dine hólaiba. Hotá yiánoré sóñço gorí hólaibo nái. Keya? Mazi ítar ham nizor koumor ceba don. Mazir ham nizor koumor bútore hoijjá óile ekzonore ekzon milai don. Mazi ítar ham nizor koumor uggúa maiyafua morotfua hosto faile, CIC, zibá Rohingya kempot daitto diyé, magistrate Bangladecor, íbar dháke loi zai hoijjagan mithai di thánda gorí don. Ehón mazi íte ói giyói de thiañ hamaibár gulam. Íte thiañ hamai der. CIC r eçé hodún CMO asé, fottek CMO háraf noó. CIC kempot CMO zará sakri goré, CMA, CMO, head mazi, sub mazi, luça mazi, bodona mazi, haththílla mazi zun asé, úne zai CMO únore thiañ hamai der. Háre zulum gorí? Rohingyare zulum gorí. Rohingyar ham ekkán faiyé, dok der. Maiya manúic uggúa Malaysia giyói, ítar gór háli ói giyói, ar hoduggúnore 2 lak thiañ di beser. Eçé bák hádde hone? CMO, bák hádde head mazi, sub mazi. Ebabe Rohingya zulum gorá cúru gorí diyé. Rohingya uggúa ainné hoóde toré to mamla dibo bóle, APBn fulice toré mamla dibo bóle tuáñr. Hé, ehón to tolla mamla yián táma foribó. Eén hoói ítare dók uggúa di, thiañ ítattú uggúa lor. Koumor zulum baijjé né? Mazi un kiyólla? Cótan un kiyólla lagedde? Mazi mani cótan. Abar fottek mazi cótan no, kissú gom asé. Ar beci bák cótan. Cótan une nizor koumore zulum goríbar rasta toiri gorí dedde. CMO, FMO zun asé unore. Ei 14 nombor kemp ebong 16 nombor kempot uggúa CMO asé, Abdullah Al Numan, osónkho thiañkúr. Ítare thiañ hamai dedde hone? Head mazi, sub mazi. 14 nombor kempor uggúa sub mazi asé, Azizur Rohman, bodmaic. Íte nari lubi, ítar góre tar fuain asé. Añí manúic fatáisi hídi. Íte ar uggúa maiyafua háitte, ítar ma gorib. Eçé rekordot hoiyé, tuáñra fúinno ya. Hello. Walaikum assalam, আম্মা। Há, murubbi, bála asó né, bazi? আম্মা। Añí ekkán age ekkán zinis zanibolla onore kol goijjílam de ya. Há. Maziya, onor maiya biya goijjé de Azizur Rohman mazi. Ji. Íba ki onor maiyare onore razi kúci dilam de né, naki dóri nize biya goijjíl de? Zor gorí ar biya goijjé de, kúci di de no. Ji? Kúci no. Kengori loi zai de karon? Ar zor gorí ar dóra biya gorí ar bol gorí ar goijjé de. Onor górot aiyóre hámla gorí loi giyé de manúic loi zai? Ói. No buzí? Ekzonor to razi no accíl, goromot beci fasa accíl. Gorib maiyafua íbar górot zai, bonduk di, ei tor zerfa añáre dibi, noóile mari felaiyum de, kempot tái no faribi de, zulum gorí ratiya zai, zurfurbok maiyafua íbare aní, songsar gorí baicca ói felar. Ma bafor mon cánti nai, a bazi. Mogor zulum hái, naf no di farai, eçé ailam asróy loibolla. Eçé ai nizor koumot mazi kualar de, ítara gorér zulum. Maiyafua zibá háçer íba íte dóri loi zargói. Dóri loi zai zulum gorí, íba íte, ítara kissú hoilé, óde VPN fulice dóribo to, thiañ diba lage kissú, diba lage. Uite dóribo to, kissú do na diba lage. Uitara hoóde kissú dóribo to, ba simu hoibo to, kissú thiañ do, simure thiañ hamai de no na. Éilla. Ei 14 nombor ebong 16 nombor kemfor uggwá simu asé Abdullah Al Numan. Ítar nam di de thiañkur. E thiañkur ítare thiañ hamai de hone, sif mazi uggwá asé bóle, 16 nombor kemfot, ítar nam Ayas. Ar bodnaic, íte thiañ hamai de. Ayas, íte bodnaic, nari lubi, thiañkur, íte manob pasarkari. Ruáingga ól zara Malaysia za, ítarare dalalore dahái diye to uggwá hama thiañ. Dalalore átot tuli de Ruáingga ól zadde unore. Abar Ruáingga zun Malaysia zagói ítarar gór zin háli óiye, ín Ruáingga ar uggwáttu zattú gór sóñço óiye, ítarar femili ar uggwá dahái beser. Noóile nuwa 2017 salot aiccé de ítara kissú nái, mozlum. Kissú nái de unottú 2 lak thiañ, 3 lak thiañ loi gór ekkán ítara beser. Ettú thiañ bák hár. Bák hábaite hábaite CIC r dahán hába cíkai feladde. CIC ól zun accíl kemfot daitto palon goríbolla, ítara thiañ no háito. Nuwa nuwa zedún simu aiccé, simu timu zun asé ya, uno thiañ no háito. CIC yó thiañ no háito. Thiañ hán ó zane. CIC óle zane de, un to mozlum, thiañ hoçé faibo. Simu hoó de un to mozlum, bazi na gór asé, na bari asé, na sompot asé, Naf nodi fare ekula aiccé de. Yián mone goittó. Kintu Ruáinggar zun mazi asé, un hoó de no, un thiañ ola. Ítar bái uggwá Malaysia asé, buro fara giyé de, thiañ dibo. Ítar kes ó na. Ítar bái uggwá asé hoó de Saudi Arob. Ítara kes ó na. Saudi Arobor obosta ki hoi no fare. Ere 12ta bazer asé de hái no fare. Ítattú thiañ aní dibolla. Abar mazi un beggún opohoronkarí loi zoin. Zara opohoron gore, ei Azizur Rohman mazi ziba 14 nombor kemfot. Íte goijjé ki, Soiyed Alom namor uggwá manúic e, ítare opohoron gorí loi giyói. Mazi ítar foribarre dhai ainné. Hoó de thiañ 1.5 lak añáre de, añí endi kol goillé mottó sári dibo. Tóile ebar opohoron hone goráiye de mazi e. Besorol, magi kuzi za asé, hamful mamful besi. Ói Azizur Rohman 14 nombor kemfor hed mazi, hakim fara. Añí 1.5 lak thiañ diyé ítare. 1.5 lak thiañ diyé ra, ó e besara ei diyé. Kesi mari fittit kissú no raké, soitto san gorí félai mariyére. Tarfore ítare ei diyé. Óre uggwá asé Ayas mazi. Uitu 16 nombor kemfor hed mazi. E bodnaice simure loi zai thiañ de goi gór ekkán besi. Manúic Malaysia fathái diyé 32 gór. 32 gór bou fuain loi to Malaysia giyói. Eçe budot fori mori giyói. Eçe kissú Thailand uçí mori giyói. Eçe kissú Borma uçí mori zargói. Kissú Bangladecor nodir hañsa hañsa mori zargói. Kissú Bangladecor Coast Guard e ferot aner. Ei mori giyói de unor gór hodin nái, eçe ya kemfot ya terfalla, terfailla gór. Minar tabut dhikka, terfailla gór. Terfailla gór inore besi thiañ hamar. Bák uggwá simure der, bák uggwá CIC r fokotot golai der. Uite hoi no fare man simu hon do saribe, gór ekkán besi de tu di diya. Nizamot. Besara hone hoi no fare, fokotor bútore golai di hábar de. Ei zulum ottásar in gorar de cótan. Ei mazi namor bodnaic, mazi namor cótan un. Unor sorbocco miyad óit faribo de 6 mac. Uggwá mazi 6 mac. Tarfore ar saf mazi beggúne bút diyóre ar uggwá hed mazi banaibo. Uggwá hed mazir miyad diya foribo de 1 bosór táki 6 mac matro. Kiyá? Ítara Bangladec iánottú abadul abad no zaibo, za no óibo, hottú za óibo. Eçé to Arkan Armir dalal, eçé Mog bagir dalal, eçé ói ze Miyanmaror militari sorkaror dalal, kemfor bútore ói giyói. Dalal zehón bari giyói, ar tuáñrar boddinna góror fet furani, furani, beggín eçé zargói. Ettór mobail loi, talto boin, futo boin, halto boin loi fem gora cúru. Haliya ratiya uggwá uddár goijjé. Haliya ratiya uite besara biya gorí fanir laine Saudi Arob giyói bóle, hoctho gorí. Hoto hoctho gorí eçé zaiyór, bica nai, kissú nai, ítare ebbar dóri félar. Íte hocthot. Eçé 3-4 tula cónno di biya goijjé. Bou ekkena cúndor mikká. Íba TikTok goré de Rohingya fua ar gole dai giyói. Goto haliya ratiyar hotá hoiddé. 20 tarík, 4 March 2026 ingrizir hotá. Dai giyói ítar loi. Uite besara bidecóttu guzori, añáre hattú nombor loi hona óibo. Guzori finar bái añár bou loi giyói de. Tui kene giyói de, hoto bou ki, tai de bou giyói, giyói, uçá bou hom ne. Giyói diba ze TikTok loi giyói, ar uggwá biya goró na. Hoto no. Añár boine uggwá biya dibolla górot asé. Íbar hodin cónno asé, mariyóre giyói de, boulla fet furot de no. Añár boine kengori biya diyum, cónno loi giyói de, ekka uddár goró na. 7 din foricrom gorí goto haliya maiyafua íbare dóillam. Dóri ma, íbar baf mare íbare gosái dilam, morotfuar baf mare morotfuare gosái dilam, bout hoctho gorí cónno zin asé ín uddár failam, Iín bidiyó sohokare tarare gosái dilam. Ei iín solodde yá kempot. Erfor ofohoron, ofohoron goradde mazí óle, bákkadde mazí óle, nizor koumore zulum okule goijjé, tabbegiri gorí, ekule aiccé, munafeki gorí zulum hábar. Etollá mazí fazí iín kiyólla lagedde? Ó bazi, dec nái, bari nái, gór nái, sompot nái, doulot nái, aiccó arek zaga, tágo de terfalor tole. Toré giyé bái edere mazí mazí, sorkarore selendar gor. Añára mazí tazí no dorhar nái bazi, añára onorár decót así, onorár decót ei solir, onorá zeikká hon ikká. Añáráre uggúa komiti bañdí do, komiti hísabe añára samajik ham gorí, añára seba gorí, maiyafua uggúattu baiccór rokto nái, rokto di. Añára rokto, blood donor hodún asé. Uggúa maiyafua ói no farer, hosto gorí besarar rokto der, éilla kissú moicca fuain asé kúb gom. Tóile tuáñra óin goró, ar uggúa gorib kissú nái, bolokottú ezzonottú 10-12 házar tiañ dóri tulí, maiyafua uggúa sikissá gorí no farer. Fan hádde dine 300 ezzone. 300 fan no hái tor bóin uggúa hosto far, sikissá gorí no faredde. Íba tor koumi bóin, zaibar 20 tiañ dan gorgói. Éilla 20-30 tiañ tulí mosóitot, ó sikissá gorí faribó. Eçé ziín paracetamol hasfatal asé, ín honó sikissá nái, Rohingyalla bebsá goitté aiccé dé. Eçé delivery lla ekkán asé yá. Baluhali Fan Bazar félai ekkán hasfatal asé, ottanto bála. Yían delivery lla sera. Erfore zaiyóre 9 nombor kempot ekkán Turki hasfatal asé, yíano bála. Erfore zai Shofiullah Hada main road or ekkán hasfatal asé, e tinnán hasfatal bála. Abar Kutufalong MSF ot ekkán asé, sairgán. MSF, Turkir yían, delivery lla ekkán sada building goijjé dé yían, ar ekkán Shofiullah Hada goijjé dé yían. Ei sairgán zagar sikissá bála. Ar gún beggún paracetamol hasfatal. Eçé paracetamol dibolla aiccé dé. Rohingyare seba goríbolla aiccé dé no. Rohingya un dahái, hísab milai sorilor, uitará hísab milai bidecóttu dholar aní hár. Kissú nái eçé. Toi nizor koumor seba no gorí, ei mazí bodmaic hodún uiththé dé une, kemfe kemfe nizor koumore zalar. Ei somosto munafek un kengori tiañ hádde, háttu tiañ hádde, háttu lodde. Tuáñrattú zeilla information asé, video gorí añáre diba. Añí un beggúnore falta faiyum. Zará zulumkur, bodmaic, lomfot, nari lubi, ar zonor dóri loi zargói, tuáñra ítarar video gorí félo. Gufone, íta halle hotá hoór, háttu tiañ hár, hoikká gorér. Tuáñra zehón video gorí félai, record gorí félaiba, dhore dhure ar no aibó. Hodo bazi ehón to tiañ loileo video gore, tiañ hoileo video gore, hoiya hoile eén gore, ar dhakottu eén gore, tiañ hái faittám no. Tiañ hái no fare fán zal bañdí félo. Tiañ hottú dibo Rohingya ókkole tar falot tole. Sára biccót zuddó soler. Na Saudi Arobot tiañ hamai farer, na Dubaит tiañ hamai farer. Manúic tiañ hamai no farer. Hostot eçé asé de honó boitte NGO za der, ín loi tará eçé hár. Hoçé faibo bazi tiañ, fua uggúa dóri loi zai bikace tiañ kúzor. Ói cóitanor baiccá ól. Ebbar sinta goijjó na, tor maa boinore tui dóri loi zodde, íba tor maa boin. Íbattú tiañ hoçé asé, foicá hoçé asé, tui íba dóri loi zai hoilla bikace tiañ kúzor. Ó cóitanor baiccá. Tui ebbar sinta goijjó né? Íba to añár koum falla, añár bái falla, añí íbar hoilla zulum gorir. Ín soler kempot. Sóijjo gorí no fari, obocece aijja video gorí diya. Hed mazi, saf mazi, bohú bodmaic ól asé eçé. Eilla háraf manúic ól asé. Háraf manúic óne ki ki hárafi gorér, sai tottó añárar WhatsApp ot diyo. Sóthik tottó. Kengori hádde, honnántu hádde tottó do. Añára sorkarore tuli diyum ín. Bodmaic tái no faribo, kemp thánda táka foribo. Zetodin Bangladecot asroy fosroy asó, thánda baze kempot táko. Honodin zago boille gaththi mari zagói. Iya kempot gele kende? Añçi añçi Borma goli loi. 14-15 lak Rohingyattu 1 lak moribo de noile. Aró to 14 lak basibo. Hé? Mog bagi Arkan Army, ónottú dec asé né? Ón army kettú aiyóre tuáñrar zaga dohól gorí boi dikké. Tuáñra hoijja fuaine náçi açi goríleo, morle cóhid óiba deri. Nizor zaga to dohól gorí faribá. Iyá to Borma sorkare tuáñrar bada no der. Iyá ken ogolor goi? Filistini ókkole dún moijjé de, nizor dec félai giyé né? Beggúne nizor decor uzu bálobacá do na. Asújjo bicói. Eçé ken maramari bazi kempot? Yián tuáñrar roton no kissú no. Eçé ken maramari gorór, eçé ken ofohoron gorór, eçé ken aró zone zerba dóri loi zor goi. Bodmaic ókkol. Kúb dukko lage, ferecan lage, maincé buzá. Hosto lage, ai ai añáráre buzá. Sóijjo gorí no fari hoidde hotá iín. Monot hosto óiye de. Bohú thík goijjí. Bohú CIC ókkolore dahái di, bohú procáconore dahái thík goijjí. Ehóno thík gorí no fari, video to hoidde. Thík aró goríyum incáallah. To alhamdulillah, fúni faijjó, beca beci cúkuriya. Yián to añárar Mahabul Alom Minar báiye kessú hotá onoráre tuli diyé de, onorá fúni faijjó. Hotá híinore tuáñra amol goró. Tuáñra cóñço cóñço hamor mazé dhoóñr dhoóñr mosala tulibálla cesta no goijjó. tuáñráre hár decé nozor, tuáñrár nozor hóraf gorí félibálla kessú kessú maincé ham gorédde híinoré tuáñra bol nodiyó. Meherbani gorí social mediar mazé Rohingyar ziín niki kessú hotáttará soler, iínoré tuáñráre duniyai baár, duniyai baár maincé Bangladecé íñsa goróban tuáñra ham ibá félai diyógoi. Zar zar bote ziyán mazé hosúri óiye hosúri, íinoré cóñço gorí aníyoré muúmikká ódde cánti gorí do. Yían añára bicí cúndor dekír. Te eçé hotá aró bicí asé, incállah next video mazé tuliyum. Onorá eddúr óile yían buzí faijjó, bec hom óile maf gorí diyó. Jazakallah khair. Yían tó añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá tulí diyé dé. Bái, íbaré tuáñra íbattú gura mikká channel uggúa asé. Íbaré ekkána gorí tuáñra ze zendú faró héntu Rohingyaye íbaré ekkána support gorí diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.